Huriani Tuhatta di bagasan Yesus Kristus. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Goarne mingguta sadarion ima minggu palmarum manang mare-mare. Dohot topik lehon hamuma hahormatan tudi bata. Tabuk kama par minggu atta mari demahita sebuku nomor 15 ayat 1 ayat 3. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangi dohot tanoon, amen. Asi maroham diau, ale Jahoba, ay targogot doau, maras dorohakku dohot dagiku, alayang guau, tuho doau marhapurusan, ale Jahoba, nikkudo, hodo debatakku, marguru tu tanganmu do akka parsoryokku saya palua ma au siat tangan ni musuhku doh sian akka na mangalatong yau ale Jahoba saya unang paurak au ai hodo na hujou saya palua ma au mar hite-hite hati gorammu haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus sasadahodo si Pangulo padumuhan jolma dohot debata hupuji hami guarmi jala hudok hami mauli ati tuho ala ni saluhut na binaemi
patupahon hanguluan nami, say dongani mahami marhite-hite asin roham, asa hupikir hami tong-tong natinaw mi, dohot hamamatem, asa huarsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsyaon na sitong, jala asa marroha haholongon hami, huhut madok mole ati tuho, asa olo hami menguton ho, rodi hamatean, ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria nang tinobusmu mar hite-hite mudar munabadiai olat neon rodi saliling-dililing na. Amin. Mari dehita. Patik ni debata di minggu sedarion imasian patik perjolo dohot lapatanna au do Jahoba debatam ninna debatatta dang jadi marakup au behrommu debatam dia do lapatan nii oddo ikonu biar rohatta jala humolong jala upos mida debata asa mida nasana adong imasahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amin. Mari dehita. Poti madosat tatu debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar.
parasi jala pertalup ni roha jala nabasar doho, saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sesama dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami dukon asini roham, hati koran na pinatupani anak mudo nahu pangasahon hami tujulom, dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasisan di dusata ala ni pangalosiot tado ubahen na tertulang Kristus jala binahen ni hajatot tado ibana mabugang ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangatta jala binahen ni bugang na malum itahilala hasangapon madidibata na digijang. Amin. Mari dehita. Epistel dari Mingguan dienet sian Yohanes 12 ayat 12 1 ayat 15 tajahama marsika soring dungi torang niarinai dibigi halak na torop narotu pestai laneng Roma Yesus tu Jerusalem. Dungi
dapat Yesus ma halo desada ima dihuduli hobar hutunatar surati. Ima sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalano peopsa. Amin. Mari dehita. Taha tidak ko maha porsiaw tai, songon dahina tidak ko nidongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata jahuba, ido ama perguguna sohatu dosan, natmo palangi doho tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabegabian si Anton di Parbadia, andorang sohabubuan, ido tu hatta na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na may tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuwa-tuwa no rudung di tanom, na mula bangolo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahunul tu siamun di bata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di si may bana pa'y mamula sugot tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate, au porsia ditod di Parbadia, jaladong sada huria na badia, huria to kan halak Kristen akan na badia, dohot di hasan dosa, dohot di hasay na mandok, mula mangulu sogot daging halak nang mate, dohot di hangluan na sorasuda. Amin. Tabige makor sian punguan ina Teresia, diudutian non sian punguan ama Immanuel.
Tikting namasa dihuriata di mingguon ima tanggal 10 April 2025. Parjolo, nanaing marbagas, tikting parjolo, naing majalo pasu-pasu pabagas somma, Yosua Octavian Simatupang, anak ni Amang Preslin Simatupang, tubuh ni Inang Elida Borupakpahan, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta, Komplek Depan, Jalan Lentera Sada nomor 07 Sukatani, Tapos Depok Wik 12. Dohot Orwana Laura Florentina Boru Simajutak, Buruni Amang Situa Reinhard Gumora Simajutak, Tubuni Inang Rotua Lamria Boru Sirait. Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta, Jalan Pembangunan Sada, Lapangan Tembak RT 04 RW 06, nomor 27, Kelurahan Kelapa Dua Wetan, Wik Pitu. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 26 April 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Tikting Parjolo, naing majalo pasu-pasu pabagasoma, Walda Marison Tambunan, anak ni Amang Situa Dr. Andos Ruslan Tambunan, tubuh ni Inang Heri R. Borugultom, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Kenanga Pondok Rangon, Wik 2. Dohot Orwana Riri Elizabeth Boru Tagaol, Boru ni Amang Tony Hutagaol, tubuh ni Inang Suryani Boru Tampu Bolon, ruas ni HKBP Dr. IL Nomensen
Resort Nomensen Sigupar, Distrik Opat Toba, Sian Huta Gaul. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu, tanggal 3 Mei 2025 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, masuk pukul 10 WIB. Paduahon, ruas Parguru, sadarion tajalo dogabe ruas Parguru Ima, keluarga Francisco Sinaga, inangi Norma Lasma Rohana Buru Aritonang, Rap 2 Iana Konasida Sada Bawa Sada Boru, maringanan di Jalan Rawabola Komplek Gereja Manangwik Sada. Patuluhon Ruhut Parmahanion Pamisangon Manang RPP. Mamuka sadarion Hona Ruhut Parmahanion Pamisangodo Amang Odean Dumek Gultom Alamarbaga so pangotion ni Huria inganan di Jalan Haji Bain RT 04 RW 06 nomor 52 lapangan tembak Wik Onom. Paupaton Panitia Pembangunan HKBP Resort Cibubur periode tahun 2025 sahatu 2027. Sadarion Mandok Hatado Panitia Pembangunan Nihuriata di Tolu Hali Parmingguan, Lau Mangaleon, Panorangion Taringo tu program Panitia Pembangunan. Domu tusi Papungu Tupak Manang Ha Moleateo Dohita di bagasan amplop, Naung Rade di Bangku Tabe, di Ganup Minggu, Songod Dalata Manupahi Panitia Pembangunan, Lau Patuluson Papunguhon Dana. Udutusi Rodo Muse Panitia Tuganu Partang Yanganwik Mamuka di hari Selasa di tanggal 15 April 2025. Palimahon Dewan Diakonia Seksi Sosial Taboan ma ditangyata akar ruas nihuria na di bagasan parsahiton songon naung tarsurat di tiktikta. Komisi Kasih di hari Rabu di tanggal 16 April 2025 Patupaon Nihuriado pelayanan Komisi Kasih di Ganup Bulan dimulai pukul 10 WIB maringanan di Gedung Sekolah Minggu lantai Sada. Marulau Nabadia Nunga di Patupa Huria Pakobasion Ulau Nabadia na di hari Kamis tanggal 10 April 2025 tu sahala keruas nihuria ala di bagasan parsahiton ima amang jemu sitopul di Wik 10 di Rumah Sakit Harapan Bunda. Paunopon parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung. Di Jumat tanggal 10 April 2025, Patupaon Nihuriado Parmingguan Parningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung dohot jadwal. Pukul 6 manogot bahasa Batak Marulaun Nabadia. Pukul 10 WIB bahasa Batak Marulaun Nabadia. Pukul 10 WIB Sekolah Minggu dohot praremaja di Pasada. Pukul 10 WIB Perpunguan Nahohom. Pukul 10 WIB bahasa Indonesia Manang Perjamuan Kudus. Ibadah khusus di Pasada tu Parmingguan umum. Papituhon Pesta Parjolo Parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus Manang Pasca Parjolo di hari Minggu tanggal 20 April 2025 Patupaon Nihuriado Parmingguon Pesta Parjolo Parningotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus Manang Pasca Parjolo dohot jadwal pukul 4:30 WIB buha-buha ijuk pukul 7 WIB bahasa Batak Manang umum pukul 7 WIB Sekolah Minggu, pukul 10 WIB bahasa Batak umum,
pukul 10 WIB sekolah minggu, pukul 10 WIB pra-remaja, pukul 10.05 WIB bahasa Indonesia ibadah khusus, pukul 10 WIB bahasa Indonesia. Pawaluhon, pesta paduahon parningotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus manang pasca paduahon. Di hari Senin di tanggal 21 April 2025, patupaon ni huriado parmingguon pesta paduahon parningotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus manang pasca paduahon. Masuk pukul 10 siawib, holan sahali parmingguan. Pasiahon, panitia pesta Gotilon manang hari ulang tahun ke-46 di tahun transformasi 2025. Di hari Senin, ima di tanggal 14 April 2025, patupaon ni panitia do rapot, maringanan di konsistori, masuk pukul 10 siawib, laus tiktingon ma nagabe undangan tusude panitia. Pasapuluon, boa-boa, homba tu program kerja ni huriat tahun 2025, marhite tiktingon, pinangido tu sude ruas ni huria, asa tapasahat bema, peleat tau tu huria, manang tu situa wiknabe. Songonima tikting di minggu ta sadarion, aka tikting na mangihut boy mata jaha natar surat di warta jemaat. Dipangidoma tu panitia waktu. Nau parsahangan pihami amang padita resort amang padita Roden Sitorus na huparsanga pihami aka situa nami situa HKBP Resort Cibubur suang songoni na hubanggaho kami hita ruas sudi ruas HKBP Resort Cibubur. Amang inang dison au jongjong sebagai ketua panitia pembangunan. Mungkin sadarion atar asing hita nang rotu masuk tu bagas ni garejaon adong nama bagi snack di Jolo. Ima akan aposota kita mau merubah sedikit format di panitia pembangunan ini. Yang pertama songonong taboto nunga di pabakit huriata panitia pembangunan periode 2025 satu 2020 itu. Molo taingot amang inang di masa sulit, di masa Covid pada tahun 2019-2020 kemarin berhasil dohita memperluas area gereja kita dan fasilitas gereja kita ima parkir nongadong di Jolo ni garejata. Itu di masa sulit. Saunari di periode sadarion dapat 2 tahun adong do rencana ta panitia pembangunan ditugaskan salinai hudok ditugaskan oleh huria untuk memperluas fasilitas gereja HKBP Cibubur. Guarna penugasan tidak bisa ditolak amang inang. Jadi rencana kita akan memperluas fasilitas gereja kita ini. Kita akan membeli atau mengakuisisi lahan yang ada di sekitar gereja kita ini. Molo disukun sadia biayanai kurang lebih 6 miliar abang inang dengan luas kurang lebih 1000 meter persegi. Lalu mungkin dang tasadari nasalilingon sebetulnya yang ketiga dari mana uang ini kita dapatkan. Yang pertama naparjulu adong do dana sian huriata tu panitia pembangunan dana awal besarnya 2 miliar rupiah. Mungkin
unang syukur rohatta amanginang torus do habis molo dibereng di laporan nih huriatta laporan keuangan kenapa selalu kecil. Sebetulnya ada di huria kita sebesar 2 miliar kurang lebih dananya, itu kita gunakan dana awal untuk panitia pembangunan. Lalu yang berikutnya, yang keempat, sisanya bagaimana? Kurang lebih 4 miliar kita harus sediakan paling lambat September amanginang. Paling lambat September, kurang lebih 4-5 bulan dari sekarang. Kita akan lakukan namanya dana talangan. Jadi naboi hupat orang dison di hamu amanginang papunguan ni panitia maanon godangna 4 miliar dana talangan. Waktu si hamido belgahianon amanginang. Alai molo tabereng tupudi track record ni HKBP Cibubur. Biasanya ro akka panitia tu piga ruas nama ngalean rohana nama holong ni roha tu garijata torpungu dia manginang. Molo taingot pada saat pembangunan fasilitas sekolah, gedung sekolah minggu, konsistori, rumah pendeta, hola ro amang padita dohot panitia pembangunan dalam tempo 2 bulan jongjong doi. Tantangannya besar. Saat itu apa? LSM tantangan paling besar. Edang adong do PE IMB nanti kisi. Ale jongjong dia manginang. Dapat 2 tahun lahan parkir edang adong tikisi dana ni panitia pembangunan. Alai turedo di bait Tuhani. Itu tuki do kita sudah ruas na naing mamilihon akan nabui tapelihon. Ima nabui hupat orang amanginang. Alai otomatis dana talanganon. Yang berikutnya yang kelima dana talanganon. Ikon paula kota do. Ikon bertanggung jawab do panitia pembangunan mengembalikan dana talangan yang 4 miliar ini. Termasuk kerinduan besar panitia pembangunan juga mengembalikan dana awal yang disediakan huria sebesar 2 miliar. Artinya panitia dari mulai sekarang harus bersedia mengumpulkan 4 miliar, lalu di akhir periodenya nanti mengembalikan yang 2 miliar yang kita gunakan dari huria sebagai dana operasional huria. Alanii amangina, alanii. Satokinai naking unga disinggung inang situa. Asabui sada visi 1 gol kita masing-masing di Huriata rodo hamian non panitia pembangunan sepakat molo adong suku-sukun diakahamu amang inang ruas nami asa 1 visi 1 misi rodo hami itu pertandingan atik boha suku-sukun asabui hami patorakon asa terang benderang terkait anon di padalan ma formulir komitmen. Komitmen ini kita perkirakan untuk jangka waktu kurang lebih 2 tahun. Bahasa di dok kami 2 tahun. Menurut tahu berjudo Tuhan. Mungkin kurang dari 2 tahun sudah terpenuhin itu, ya nggak perlu lagi kita kutip selanjutnya. Jadi naking adong do formulir dang di padalat do pe dana komitmen non anno di pertangyangan don amanginang di padalat dah rodo anon aka panitia do situata tu bagas tabe padalaton dana talangan dana apa komitmen ini. Berikutnya mulai sadarion di kolekte manang durung keempat ngadong di mejata on ngas kesepakatan dot parhalado nami parhalado ni huriata panitia pembangunan mardalan pada laton amplopon anon setiap hari Minggu amang ya dan ini
kita akan transparan dan laporkan kepada kita semua proses pengumpulan dananya. Imana bui hupasahat tuhita sudi amanginang mungkin godang dope suku-suku dihita alai rope hami panitia pembangunan sudah berbagi tugas untuk tupar tangyangan asabui terang benderang maksud dan tujuan sehingga goal dan visi kita sama. Imana bui hupasahat tuhita sude ruas nih HKBP Resort Cibubur Mardongan Maulate Horas Madita Saluna. Tabigema ede puji-pujian sian kor wik tolu dilutian non kor wik opat.
Marid de Mahita sian 757 ayat sada dohot ulutna laus tapasahat mapiliatta sada a dohot sada b. Is it
Dehon ayat 2. Dameni debata na sumuruk sia saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaun. Hatani Tuhata turpuk jamita. Si pahusor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion minggu palmarum, imana tersurat di buku Pesalmen, bidu ono pulualu, mamuka maisian ayat 25, sahatu ayat 36. Pesalmen ono pulualu, ayat 25 sahatu 36. Tapai hutihu madibagasa rohatabe nungadi danasida habobongotmu ale debata habobongot ni debatakku rajaku tu bagasan habadiaun nai mardala dijolo akaparede dipudi ni akapar sarune di tonga-tonga ni namar baju akka nama malu doal pinuji madebata di bagasal akka luhutan Tuhani hamuale akka nasia mual Israel di sido si Benjamin siapudan pangarajai nasida aka iduk sia judape pasipar aka iduk sia sebulon aka iduk sia naptali di tonaho debatado hagogom sai pargogoi male debata napi natupam tuhami ala joromna di Jerusalem taruhonon yakaraja dosogot si leo tuho sai songgahima buea na ditolongi akka jonggi namar horokorong rabdohot akka anak ngilobu niaka bangso asa dioloi nasida patu mangaleo job bahal ibana paserako bangso akka nama kalomohok kamusuon rodo sogot akka nasumangap siam misir kuspe hapogado marsoba tu debata hamu ale akka harajau ni tanon edehok kamu madebata palu hamu maparhinaloan mamuji Tuhani ibana na marhite-hitehon langi ni langita sian narogi idama pangiaron nama suarana nagugui saileo kamuma hahormato tu debata hamuliao naido gumonggom Israel
jala akaban wagijak sahalido hagogona sokallo debata rosian ingananna akkana badiyai debatan Israel lo ibana sileok kagogon dohot hamuliaot tu bangsoi pinujima debata ido sahakna hamuna kadonga saha porseau kita hurian itu hatta narak marpumu di mingguta sadarion goari mingguta sadarion ima minggu palmarum narosian hata palma manang daun palem lapatanna mare minggu palmarum ma minggu na parpudi sahali adorak so parningotan ari hama mate ni Tuhan Yesus alani tubuh suku-suku dihita boasa aja honi goar minggu sadariok kita mar mare marlas niroha HP hari Jumat pesta honot tama parningotan ari hama mate ni Tuhan Yesus alusna lasrohata ala olo Tuhan Yesus borhat tuhuta Jerusalem manao sita ononna ala nidosa ni hita jolma lasrohata ala olo mate Tuhan Yesus di hau pinor silang sikata asa malua hita siang gonggoman ni sibulis alani molo tapatupan wain minggu palmarum minggu mengajak kita asa marlas niroha godang nanaik si halas sonota hamuna kadonga saha porseaun hobartu sejarah perjalanan ni Tuhan Yesus songonon na jolo saha ma Tuhan Yesus di huta Jerusalem jala songon na taboto di huta Jerusalemon nama Tuhan Yesus ditakup diparsilakon mate di hau pinor silang dinasahat Tuhan Yesus di huta Jerusalem hati hai tongom marpungu do sude halak Yahudi di Jerusalem marhuana sida marpungu di dok goarra mar pesta Paskah marningot haru warna sida na jolo siap parhatobana Mesir jadi akamanginang setiap tahun saya marpungu marpesta dohala Yahudi di Jerusalem pitu hari pitu bor ngilelengi pesta setiap tahun marningot haru warna sida na jolo siap parhatobana Mesir botul tuk tada halonganga bolodo boy na sida haruar siap parhatobana Mesir di luar pikiran ni jolma do sudena masai boy na sida haruar siap parhatobana Mesir alani asido hotolong rohani debata alani setiap tahun sai dingot nasida doi marhite na marpungu marpesta nasida di Jerusalem dinatongom marpungu halak Yahudi di Jerusalem di begenatorok barita nanaing Roma Tuhan Yesus tu Jerusalem alanilah siar rohani halak Yahudi di harapon nasidahian boy ma Yesuson dongan nasida manak songon pasuka perang nasida lau mangalo harajau Romawi natongom menjaja nasida di bagasatikion lapatanna boy ma Yesuson gade panglima perang nasida mangalo haraja Romawi natongom menjaja nasida nuang alani lasiar rohana sida lasni rohani halak Yahudi
di patuluhon marhite akapabainan nasida, maredei nasida marsorak-sorak, marhajingjang nasida, di pabain nasida kamare-mare di dalani, manomu-nomu haroroni Tuhan Yesus, di penggoli nasida karating ihau, ipabolak ko na kaulos nasida, asa songon na mardala di karpet Tuhan Yesus, Raja na pinaiman nasidai, nakpe memang, di pudian namu setar hirim nasida aladak songon nani harapun nasida haroroni Yesus tu Jerusalem di papuji-puji nasida Tuhan Yesus sude nasida madokosianna tadalas ni rohana nasida hamuna kadongan dia mananaing dohonon ni habobongot ni Tuhan Yesus itu Jerusalem nanaik si dohonon ni turpuk taut tu hita songolas ni rohani bang halak Yahudi manomu-nomu haroroni Tuhan Yesus tu Jerusalem songonido na jolo las ni rohani hala Israel manomu-nomu habobongot ni debata tu bagas joro ni debata na di Jerusalem marolopolo marlas ni roha hala Israel nunga leleng di sakapi nasida naik pajongjong bagas joro ni debata di Jerusalem nunga margati-gati akaraja alai leleng dang marna jongjong bagas jorei dupe si Salomo pauliho mabangu bagas jorei boy jongjong jalan waeng masuk madebata bongo madebata tu bagas jorona di Jerusalemi alani marolopolo marlas ni roha bersurak-surak kala Israel manomu-nomu haroroni debata tu bagas jorona na di Jerusalemi hamuna kadonga boido tubuh suku-suku dihita ai sedia di bereng nasida debata masuk tu bagas jorona ai sona boidau ni simalolongi jolma debata masuk tu bagas jorona ai molo di bereng jolma debata ikomate iban hamuna kadongan dihapor siai hala Israel lo poti perpadanan tabu perjanjian namarisihon dua loh batu doho gulungan hata ni debata doho tukko ni siaron gade songo tada kehadiran ni debata manang di dia poti perpadananon di sido jongjong debata torus do di buah-buahan Israel poti perpadananon molo marporang nasida heado leleng mago poti perpadananon dang binoto manang di dia heado leleng poti perpadananon di tangan ni akamusu alai nuang nunga di bawah mulak tu bagas joroni debata ima tada kehadiran ni debata alani las rohani hala Israel manomu-nomu haroroni debata tu bagas jorona ala haroroni debata ido tada kehadiran di tonga-tongani bangsoi debata manang di dia jongjong bagas joroni debata ima patuluhon adong disi debata ido di hapor siai bangsa Israel alani marolopolo marlas ni rohana sida manomu-nomu menyambut haroroni debata mamasuhi bagas jorona nuang dia mana naik sidohonon nyotu hita huriana pala di bagas atikion na parjolo sahali nakididok di turpuk taon danga pala sonari benamasai alai di pangido siak kita parjolo sahali di ayat 27 doho 36 tapuji ma debata moloboi bongo debata tu bagas jorona na di Jerusalem moloboi bongo Tuhan Yesus tuhu ta Jerusalem tapuji ma ibana buasa puji hotai ima patuduhon balganiasi doho tolongi rohani debata ima patuduhon godangi pasu-pasu na naik pasahaton ni debata tu jolma manusia nak tu hita huliana di bagasatikion alani tapuji matuhani songo tada hamuliateon ni rohata dia kapasu-pasu na pinasahat ni debata tu hita mangihuto parpesalmen ia dilihat debata pe kapasu-pasui ia bongo pe debata tu bagas jorona na di Jerusalem ia bongo pe Tuhan Yesus tuhu ta Jerusalem
ima patuduhon balgani holong nga tuhita. Alani holong Tuhan itu hita, tabalos may marhite na dohot tita makaolong ibana. Songod dia hita makaolong itu hatay. Dakkolad dihata dohonot ta holong rohata. Tuhata pe, dakkolad dihata ibana madokkolong rohana tuhita. Alay di patuduhot Tuhan itu holong ngay marhite pabahenata. Hita pe, taha holongi ma Tuhani di ngolutta. Songod dia hita makaolongi Tuhani. Dakkola dihata hita madokkolong rohata. Alai tapatuduhon maholongi rohatai. Marhite narade hitaon mangulahon lomoni rohana. Tapuji bana marhite akkapabahenata. Songod dia hita mamujibana. Songod dia hita makaolongi Tuhani. Taulahon akkaulahon lomoni rohana. Unang betaulahon akadusa. Molo say taulaho dope akadusa. Doson nama parsilakot tuhatai dope hita. Padua halihon. Alanita da holong irohata. Lomo nirohani dewatama. Na taula di ngoluta. Tada pamujiota tuibana. Tapadawa kaulaun. Namaralo tulomo nirohani tuhata. Na padua ho didok diturpuhon. Jaya 32. Roma hita marsobat tuibana. Manukka mahitaon tujolo ni tuhata na betul-betul makaolong hitai tapa tutoru dirita tapa serep roha doho pikirata dia dopan ni Tuhani ido tada pamujiota tuibana ta hormati Tuhani di ngoluta ta parsangapi ibana unak tarebut sanga mi Tuhan itu dirita alai tapaulak sanga pitu debata ibana do napatut si hormatan ibana do napatut si pasangapota ibana do napatut ikko pujota tu akatikinanengro moloboi pe bongot Tuhan Yesus tu Jerusalem moloboi pe bongot debata tu bagas jorona na di Jerusalemi dangalani gogo ni hita zolma dang ala kehebatan ni hita zolma alai alani asido hotolong irohana do mamerek kita alani patut kita ikko pasahatto puji-pujian marhite narade hita romar sobat duadopan molo pesta honota ari juma parningota nari hamamate ni Tuhan Yesus ima balgani holong ngatu hita alania kamanginang molota pesta ho parningota nari hamamate ni Tuhan Yesus danga pala labang na balgaibi benanaik sidota danga pala mudar na durusi benanaik sidota alai taida mabalgani holong Tuhan itu hita balga holong Tuhan itu hita radei bana mate di hau pinor silang alani unak tarhirim Tuhani nama kaolongi hita taha holongi manangi bana marhite narade hita marsobba pasahato sangap mamuji pasangap Tuhani idonani harapon itu hatta tu hita dangarong nasing diharapon tu hatta siak kita zolma iya soholan pamujiotai tapuji matuhani di sudai nganan di sudai tiki tapuji maibana tapasanga maibana unang diri tanah tapuji unang diri tanah tapasanga boy pehita sehat nuaing boy pehita marlas nirohan nuaing sudai dangalani gogota dangalani malota alayalani asido hotolongi rohani dewatado holong rohani Tuhan itu hita dilean akan adongi di hita alanita hamuliate hokkolongai marhite narade hita mamujibana marhite narade hita marsobbatibana sudei holan asido hotolongi rohani tuhatar gudang gua asido hotolongi rohani dewata tu hita dakkola tuhala Israel dakkola tuhala Yahudi adong apa kapasu-pasu di pasahat dewata tu hita huriana penuaing godak pasu-pasu di pasahat Tuhani tarlobi radei bana mate di hau pinor silang lao padua kita siar ratte ni sibulisi di sampingi sahat tunuaing godak pasu-pasu di pasahat debata tuhita dilihat Tuhani do pe kahahi pason akka gajang umur dilihat Tuhani akka nadong di tonga-tonga ni bagasta
Sude hola pasu-pasu ni debataro. Tapake maka pasu-pasu na pinasahat ni debatai. Tahamuliate honi tu adopanna marhite naringgas sita mamujibana. Songo dia hita mamuji pasangap Tuhan ni dingoluta. Taharinggason romar pungu tarlobi dia kapar mingguan akapar tangyangan na pinasahat na pinatupani huriata. Ringgasi tanang manangi hokatana akaido dadata mamuji pasangap Tuhan. Alani turpuk taon naing mangigil hita hurian itu hata tarlobi hita na marpungu di bagasat tikion. Songoni mabalgani holongi rohani Tuhan itu hita. Roi bana bongot tu Jerusalem manau si taonon. Songoni mabalgani holongi rohani dewata tu bangso Israel do tuita. Roi bana madongani hita. Alani tahamuliate hom masaluh nai marhite naringgasita mamujibana. Marhite naringgasita on pasangapon makka muliatehon akka pasu-pasu na pinasahat na ipihita. Alani di bagasalas ni roha mahita marningot akka sitaono ni Tuhan Yesus. Di bagasalas ni roha mahita makka muliateho pasu-pasu na nagudangi naradeba na bongot tu Jerusalem naradeba na mate di hau pinor sidang asa maluak kahita jolma na hinaholongan na. Amen martangyang mahita. Ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobaho rohanami Tuhan. Nunga di pakulingi hohami Tuhan marhiti hatam na badiyay. Suatu mahatam itu bagasar roadot pikiran nami. Asa marurak marparbuy hatami. Asa hatami Tuhan nagabegogo tukot sulu-sulu di hami. Lao manguduti ngul-ngul nami tu akatik kinanang ro. Na tu akatik kinanang ro pe Tuhan. Tok tonggo pesihol rohanami, tok tong matuha pakulingi ngolunami, asa hatami nagabehad da ngabatabat di ngolunami, asa unang manibil hamis siya dalam munasitongi. Ale tuha debata manami na marhabang sa di Banua Gijang, di minggu nami sadario tuha kubwa kami tu adopamu, akka pardadanan ni ngolunando keluarga nami. Asiro hap Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami be. Padawa karsak, padawa batabat, padawa parsahitos siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhana kapasu-pasu akasilas ni roha di hami. Asa toktong las roha nami mamujiho. Nang akayanako nakapahopu pe Tuhan na pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di dia bina sida maringanan na daw manang najonok siya kami ramoti na sida saluna. Tabay kapasu-pasu silas ni roha nang di akayanakon nami. Asanggia marhite sian itu halam di tadana sida sido tolong molo di bagasa parsikolana kaya nakon nami Tuhan asiroham ramoti nasida labora do laumulak sa parsikolana buka roha do pikiran nasida asa takas dingot nasida akapar sejarah na pinasahat ni guruna asa dong selaba nasida na mangalui bakaluja ho parbinotoani huingotami kaya nakon nami tungot di bagasa akaujian nuang hodo tuhapos ni rohanami palas rohanya kaya nakon nami sa leleng mga dupya kaujian na palas nang rohana sida mabigya kahasila tu akatik kinanang ro asanggia marhite sian itu halam di tadana sida sido tolong molo na mga lului karejo kaya nakon nami Tuhan asiroham say patongo matuhana kapar karejoan na hobar tu nasida bi asanggia dohok marolopolo marlas ni rohanang nasida mamujiho molo naung dapok karejo peta baisilas ni rohai asanggia marhite sian itu halam di tadana sida sido tolong atong homa tu hadongan nami mia maringana di tonga-tonganya kabagas nami bae na kabagas nami tu habagasilas ni roha di hami lungobi mamujiho joloani hami tu hadia kadalan na naksidalan nami doho dia kaulau na naksiulau nami doho dia kapikiran na naksipikiran nami unang loas sami Tuhan mangalaka somar donga dohot todongani hami Tuhan asa tiur ngolu-ngolunani pasu-pasu akan ahula hami di balia dohot di huta asanggia marhita kaulaun nami Tuhan sahat na pasu-pasu mitu tonga-tongani keluarga nami suak songonima Tuhan nang di minggu nami sadarion dinahutangi hokami marhite tikting warta di tonga-tongani guriam godang na naiksi hamulia tehonon nami godang na naiksi pangidon nami nak tutong tuadopam
Alani Tuhan di bagas hatikion, huwa kami tu adopa musakap rencananya anak dohok boru ni huriam, akan anaing mamukka pardonga saripeon. Tarlobima tu hadis Joshua Octavianus si matupang, doho oroana Laura Florencia boru si majutak, suak songoni nang di Siwalda Marison Tabunan, doho di woroana Ririn Elizabeth boru hutagaol, asiro hap Tuhan di anak dohot akaboru ni huriami, sai pasu-pasu manasida Tuhan di hari Nabi Nuhul lasida, pakke mahuriam name meti parhiteamu, mangapeho pasu-pasu nasiako tu anak dohok boru ni huriam, asa gabe ripe natar pasu-pasu, ripe na berbahagia marlas ni roha nasida naktu akatikin anang ro, naktu akatikin anang ro tabaya kasilas ni roha ini nasida, asanggia marhite sian itu halam ditada nasida asido tolong, suak songoni matuhaku hamuliate hokami, namar tabata ruas ni huriam marhite ruas parguru, ima keluarga sinaga inang boru aritonang, doho dua ya anak kon nasida, asiro haptuha pasu-pasu nasida, saleling ruas parguru nasida, asa gabe ruas nagok nasida muse, ruas sitiruo di tonga-tonga ni huriam to akatik kinanangro, tabaya kapasu-pasu silas ni rohaidi nasida, dongani urupi nasida diakka pardalanan ningolu nasida, asanggia marhite sian itu halam nitada nasida asido tolong, suak songonima Tuhan nang di minggu nami sadarion, huwa kami tu adopamu, panitia pembangunan, panitia pesta gotilon, akan naik siulaun ni huriam di tonga-tonga ni huriau tarlobi di bagasa sataonon, asiro hap Tuhan di sudea ka panitia, urupi dongani nasida Tuhan maka lojahon mamikiri, mangarang-rangi akan naik siulaun nasida di tonga-tonga ni huriam, asanggia marhita kaulaun nasida itu hamar sangat marbungarang goarmu dilihat portibio, tabai gogo di nasida, tabai hahipason, asa margogo nasida mangula kaulaun nasida hobar tulomoni roham, suak songonima Tuhan nang ragam ya kapaktubasion, akka pelayana di tonga-tonga ni huriam di bagasa samingguon, tarlobima Tuhan kegiatan perlombaan sekolah minggu, sermon lansia, sermo parhalado, BPH partanyangan week, partanyangan remaja naposo, komisi kasih diakoni sosial, nang konpen distrik na naik patu paun di huriam tuari marsugut, asiro hap Tuhan disudea kasaka rencana ni huriami, disudea kana naik siulaun ni huriam, hodo tu hapos ni rohanami hodo pangaduan nami, asiro hap tu hasai patulus sude mardalan hobar tulomoni roham, pada wakaulau ni siboli semolo tu ngadong nanang manggugay huriam, asanggia sonak so haribo-ribo kami Tuhan, marlas ni roha mamuji pasang pokok, suak songonima Tuhan nang di minggu nami sadarion, huwa kami tu adopamu akadongan nami ruas ni huriam, namar ningok dia ka ulang tahun nasida, ulang tahun hatutubu doho ulang tahun pardonga saripeon, taka subo tohami tu hatuk pasu-pasubo, aka umur naga jangi di nasida, alani Tuhan mangalopitanga kami tu adopamu maka mulate hona kapasu-pasumi, jala mangilo tu akatik kinanangro, lam tabai hahipason, tabai gajang umur di nasida, tabaya kasilas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida, asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong, suak songonima Tuhan nang di minggu nami sadarion, macai toro ruas ni huriam na di bagasa parsahiton, tarlubima Tuhan di sisihar dohot siwalda sianwe 2 na tongon nueng oname di rumah sakit pematak siantar, nang di sirio manurung wek pitu na tongon wengok nami di rumah sakit Ciracas, nang dinanami inang libong boru sirait wek walu na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagas nasida, nang dinanami inak pesiahan boru 5 juta wek walu,
natongon wengok nami di rumah sakit Penang, nang dinanami inang nenggola boru si manulang wek 10, natongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagas nasida, nang diamanami amang Jesi Topul wek 10, natongon wengok nami di rumah sakit Harapan Bunda, nang dinaposom amak situa lutat tabunan wek 10, natongon wengok nami di rumah sakit Pematak Siantar, nang di Sigebi boru sitorus wek 10, natongon wengok nami di rumah sakit Angkatan Darat, nang diamanami amang empak pahan wek 10 sada, natongon wengok nami di rumah sakit Adiaksa, nang diamanami amang Bepat Jahitan wek 12, natongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna, nang di Sige Fariel Jes Liong wek 12, natongon wengok nami di rumah sakit Bunda Depok, nang di Sigeral Jes Liong wek 12, natongon wengok nami di rumah sakit Bunda Depok, asiro hap Tuhan di sudia kadongan nami namar sahiti, masih holo pehami Tuhan liano Muhammadumo liano muaka gajang nyumur, asanggia pakatikin anang roboy hami musai marolo polo marlas ni roha mamuji pasanga pokok, alani Tuhan mangido hami surduko tangamuna badiyai, nagok pasu-pasu majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti, asanggia marhite tangami sahat jala taripar, hamalumo nasako itu nasida, asa tumibu bolok tanggal persahitoni sa pamatang nasida, tumibu hami marlas ni roha mamujiho. Satokin nai Tuhan nai mula be mahami madapot to nakabagasnan, asiroham dongani ramoti hami di perdalanan, padawa kabataba padaw parmaran, palas rohanami ano tuhaboy pajupang doho takanawa olong hami di bagasnan ibi, nang di tonga-tonga ni bagasnami dongani ramoti pasu-pasu hami, tuktu hitok tong roha doho pikiran nami, asa saya masih hol hami romar pungu marsaor di Joromon. Jalo ma Tuhan hilik pangiduan namion, mar hite-hite guarnya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di namarede hita bukuede 754, laos tapapungu mapelean na paduahon, marede mahita. Oh
debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan isaluhut silele na dengga dohot nasa ulibasa na mau diutus. Hupasahatami masyana nilehomi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe wap na hutcus di jolom. Pasu-pasu main jala ramoti. Asa huparasa kami peleanon patibulhok karajaum. Di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami godang sileleomi tuhami. Asalam girgirhan madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaumu, sai sau malomoni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kanggo luas siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata maboghina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan debata maboghina tuho jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Amen. Shalom.